Bicí kabil no kúalaiyó, bicí buzaiya no kúalaiyó. Aijja cúru ín, tuáñrare dáha tákiyore tuáñrare refugee camp or mazé kidnap goríbo saiyó. Tuáñrare saikul óiyore Sitang táki tuáñra refugee camp or mazé tuáñrare kidnap goríbo. Edún do, edún do, edún do. Aijja cúru ín. Aijja cúru. Zator gusto zate há, zatore zate señsa, aijja cúru ín. Nizore nize bodoli félo, din táite, thaim táite, wakt táite. Duniyar rasta hoborostánor uzu. Hotókkon munafeki goríba. Tuáñrar rizuk 12 rastrór átor mazé buli táijjo bálla. 12 rastrór átor mazé no. UN Security Council or átor mazé no. White House or átor mazé no. Justice Court, ICJ inor átor mazé no. Tuáñrar rizuk Allar átor mazé. Nizor iman de komzur goijjó de goijjó. Aijjó foijjonto de asé duniyar ore de asé. 12 rastrór átor mazé buli táijjo bálla nizor iman. Basi no faribá honikka. Aijja cúru ín kessú no. Fáñci sódde. Fáñci sódde, hontú sódde fáñci. Fáñci hone dibo de? Bangladecót. Ín Moge to tuáñrare to adá mara mariyore hone boitta hodún de duniyar ottu Allar adoijjo ói giyé goi. Cóhidor dorojar mazé foóñiccé goi. Tuáñrar zindigi hondilla óibo de Bangladecór zominor ore kiyal goró. Honikka basi no faribá. Aijja cúru ín. Aijja cúru. Alar hotalain. Fáñci sódde. Bangladecór refugee camp or mazé 12 rastróttu hái hái. Munafeki gorí gorí, munafeki gorí gorí. Nizor cómmotti sibi dóri dóri. Zona golo goi na, zolor mazé. Moidanot zai foóñso goi. Maar fua uggúa dahá giyé de duniyait mazé, zibá niki Abu Ammar Jununi. Ek bosóror mazé tin motta aitó duniyar muúntu laif loiyóre. Íba óiye de maar fua. Zeén íba óiye de asé Allar uore tuwakkul óiyore Allar nobir torika mozin zin zeén niki jihador zominor mazé laimmé. Íbare dahá giyé. Kessú óiye de asé íbare etek goillé añára zindigi bosór etek gorí no faijjum íbare. Kiyólla? Íba maar fua de tolla. Rohingyar mozlum, Rohingyare genocide goijjé de, Rohingyare crisis goijjé de, Rohingyare ethnic cleansing goijjé de, ín dekíyore Allaye duniyar zominor mazé enekua maar fua foida gorí diyé, íba óiye de Abu Ammar Jununi, Hafezul Kuran Abu Ammar Jununi. Íba Kurani hafez, íba gollot óito buli duniyar muúntu laif loi no aitó, íba hóraf óito buli duniyar muúntu laif loi no aitó. Íba no motor dóraiyé, no jihador dóraiyé, sirf íba Allar uore ekinor sáte nobir torika mozin moidanor mazé jihad goríbolla meri íba óiye de Abu Ammar Jununi. Dekkí, hácoror kiyamotor mazé sokóttu gobá diya foribó. Basi honikka no faribó, zona golo goi. Híbar niyot loiyóre, Allar uore tuwakkul ói híbar niyot loiyóre, híbar dóil óiyore de asé golo goi na. Duniyar ottu zaidi jonnot óile, jonnot óile, jonnotor doroja óile faiba. Fáñcir bodola sódde, fáñci sódde, maijjé de yián. Aijja cúru. Tuáñrare mara dóra aijja cúru, tuáñrare kidnap gora, tuáñrattú tiañ gunari luwa aijja cúru. Basi honikka no faribá, basi to no dibo de. Alhamdulillah, musolman koum, tarár ibadot tará gorér. Tuáñrar ibadot tuáñra goró, bafes indiyare. Tuáñrattú yó dec asé, tuáñrar dec sára no. Tuáñrar dec sára kiyólla giyé goi? Tuáñrar wakator zoriya, tuáñrar hássar zoriya, tuáñrar torikar zoriya. Aijjó foijjonto ekó no faró aijja. Duniyare Israile taajjub gorí félaiye, duniyare Irane taajjub gorí félaiye. Kiyólla faijje de? Israil honó duniyar mazé tuáñrattú bec no, tuáñra zeén 40 lak, Israilo 40 lak. Ettifakor zoriya duniyare taajjub gorí faijje de. Ettifak hoó de íbar muúntu no sonic missile aiyé, no duniyait no aircraft aiyé, duniyar mazé honó átiyar nai. Ettifakor muúntu. Ettifak ói solile wallahi goródde faárore téli nizai fare. Faár téli nizai fare ettifak óile. Ettifakor muúntu duniyar mazé honó átiyar nai. Iran kiyólla duniyare taajjub goijjé de? Ettifak de tolla. Israil kiyólla tok dóri fare de? Ettifak de tolla. Ettifak óiso, Arkan tuáñrar, Arkan tuáñrar hailla bina diya foribó. Añárar bútala niki bodola sódde, fáñcir hókum sódde, fáñcir bodola sódde, há? Ettifak óiso, tuáñrar hók tuáñre di za foribó. Ettifak óiso, tuáñrar bodola tuáñrare fai, tuáñrattú fai za foribó. Ettifak óiso, tuáñrar hók tuáñrare di faro. No de dói de gile, tuáñra ettifak óiso, mari óile bade. Totto za hóbor de tuáñra e beggúne dekór falla. Manúic hoto háñri háñri ere dasse, háñsure háñsure hañsat foóñsi baade BGB ye uggúa duwá guli marer din tuáñra dekór. Tottaza hóbor ainné de íta hoódde, hoódde soóya hoódde tottaza hóbor hoódde yá BGB ye hoódde fáre fangori gori guli marer de. Guli hotókkunot maijjé de yían tuáñrare dekór, Allah dile, Allah ye tuáñrare ahol buddí beggúnore diyé. RSO ók, Hindu ók, Mok ók, Borga ók, Musolman ók, tijarator manúic ók, sódori goredde manúic ók, ó hañsat uri baade BGB ye uggúa guli maijjé no buzó? Íte ítarare dasse RSO banai félaiye, social media mazé dasse media kúalai félaiye. Mobail uggúa asé buli nizoré nize media buli tarero. Tottaza hóbor bóle. Hoódde RSO r hóbor buli. RSO de yían tui keéngori, tottú proof diya foitto buli, tottú sabut diya foitto buli, tottú cúrut diya foitto. Tottaza hóbor endilla niki aníyore dahódde. Tará keén goittám, tottaza hóbor de añára fottí din dekír social media mazé. Nizoré nize zetodin bodoli no faró, etodin foijjonto Rohingya fere báte háiba, fere báte soliba, óiya noóiya, akkúa zakkúa, ar decór issue, ar decór crisis, ar decór hoijja fozzat, iín aníyore dasse social mediar muúntu aníyore dahái faribá de. Nizoré nize bodoli zetodin no faró, etodin foijjonto cúk cánti hoódin no faiba. Nosol hótom ói zaibói de. Duniyait mazé tuáñra honikka ere honó register gorí no aiyó. Honikka bol sain di no aiyó duniyait mazé dasse eto bosór háyat loi táki iman hoiyáre. Basi honikka no faribá. Allah ye ahol buddí bekkúnore diyé. Buddí estemal goró. Nizor fuzzíyain, nizor generation. Ói duniyar uore honó boitta ende bana bát háite aiccé de no. Bát hoddin dasse tuáñra añárar átot no. Rizuk hoddin dasse baró ractor átot mazé no. Allar uore ekin raikkó. Allar uore uzu tawakkul raikkó. Rizuk hoddin Allar átot. Baró ractiya hobok, UN Security Council, Judge State Court, ICJ, White House. Inor mazé insafor torfe baró ractiya hábar anni, baró ractor uzu ekin no ainno, Allar uzu ekin ainno. Ekin Allar uzu goijjó, tawakkul Allar uzu goijjó. Mobail uggúa asé buli beci safe or mazé asó, en no táijjo. Biccác goijjó, dui hátot duwá firista asé de yían. Sina de to duddu faibo. Firista din uwá neeli Allah loi juwab sól gorí de yían kéyal goijjó. Rasta ibát no zaiyó. Háille endilla óibo. Fóru endilla óibo. Fóru uwá zaiyóre no tíyaiyó. Ó zaga zaiyóre en en seder beder no hoiyó, en seder beder no goijjó, dóri nizaibói goi. E iín edde uin bana iín húciyari dibolla no to. Duniyait mazé añára 40 lak Rohingya ói baade, añárare minority banai, Mog Borma majority boni, añárare genocide goijjé, añárare ethnic cleansing goijjé, añárare dasse crisis goron uzzure, añárare dasse aijja, ya Allah, aijja añárattún dec bidecor mazé alhamdulillah, Allah ye suk tuli saiye, dec bidecor mazé aijjí. Fottí ekkán decor báiyain loi dasse group mazé join óiyore, kessú koumor situation, koumor dasse inda culture, koumor dasse hal haliyatolla buli dasse añárattún ek óibolla, ittifak óiyore, ektarfi óiyore, nizor hókore dasse loibolla buli dasse añárattún join ói foijjé. Dec bidecor mazé aiccí, mobail uggúa loi, zar zar boitta tede dasse uggúa 45 Rights or anchor boni giyói. Dóñr dóñr CNN, Fox, Al Jazeera, en en dasse news or dasse media dóri zar zar kabiliyot, zar zar barik tete dahái de bas. Wallahi, 40 lak Rohingya ókkole zodi moidanor mazé zeba ini nas, tarár fisali zodi foriyóre, tarálla báfa sinta no gorí de thíkile, nosol hótom gorí félaibo, sáf gorí. Sáf gorí nosol kuci óibo duniyait mazé. E Rohingyar hono hál nai. Rohingyattún ektarfi óiyore, ektarfi óiyore, zetókkal niki ektarfi óiyore Rohingyar hók Rohingya ókkole kucíc no gore, etókkal foijjonto Rohingya duniyait mazé doriyat bácir fán gorí gorí ende tákibo, tákibo de.